täna on reisipäev, 19. juuli. Mul on nagu miljon asja pooleli samal ajal. Kell on 8:30 hommikul, aga märkasin täna juba 5:30. Et veel viimased tööasjad ära teha ja viisin veel mingit pakke automaati. Aga see kõik on tehtud ja nüüd on mul aeg lihtsalt ennast valmis panna ja natukene kodu korrastada, sellepärast, et täna tuleks meil paigaldama koridorikappi. Ja ma unustin sellest eelmises vlogis üldse rääkida, aga this mess, mis seal taga on, sellest saab ajalugu, sest meil tuleb sinna täiesti suur kapp. Ja ma olen väga põnevil, aga seda ma siis jagan ka järgmises vlogis. Nii et kui mina tagasi tulen reisilt, siis ma näen ka seda kappi esimest korda. Aga väga põnev, eks kindlasti ei Marko saada mulle täna pilte, kui see püsti pannakse. Ma arvan, et see on üks kõige põnevamaid kodu update üle pika aja. Aga ma tahan täna sellest rääkida, sest täna on reisivlog ikkagi. Ja meie lend läheb täna 11:40. Ehk siis ma mõtlesin, et me läheme 10 lennujaama. Ja see tähendab seda, et mul on umbes tund aega, et ennast siin kõik valmis panna ja ma tahan tegelikult selle nurga tõsta tühjaks, et kui töömehed tulevad, Marko tahab täpselt selleks ajaks koju, et siis nad ei pea hakkama seal midagi vedama. Nii et ma üritan kõik jätta ilusti korda, enne kui ma lähen. Ja siis saab alguse meie Itaalia trip õega. Ja ma olen väga põnevil. Seal on mingi mega kuuma laine praegu käimas ja vaatame, kuidas meil jääme. Aga see on ülipõnev sellepärast, et me käisime viimati aega niimoodi 2 reisil ja siis oli meie vanematega. Käisime siis Lõuna-Prantsusmaal ja see oli minu mõelest 2018. Iga tähtsa oli ammu. Ja polegi sellisel soojaama, nagu sooja aja reisil ja natuke pikemal reisil aega käinud. Et meil on kindlasti väga lõbus. Aga ilma pikema jututa ma teen endale näopähe, pakkin veel viimased asjad ära ja siis vorsti läheme lennujaama juba. Reisiga alustanud ja olen lennujaamas. Ma näitasin liinataga ikkagi näitanumasti. Ma olen väga põnev. Aga meie lend lükkati juba veits edasi, mingi 40 minutit. Nii et... Tähelepanu reisijad lõpab kardanane, kui teis sisse, mis selle lennuga 6:48 päevast lõpab 13. Igatahes me naudime siin oma kohvi ja... Ma vist ei rääkinud teile täpselt meie reisiplaani, aga me lähme siis Itaaliasse ja me oleme kokku 5 ööd, aga läheb kokku 9 sassi ja 4, 5 ikka, 2 ühes ja tagasi jõuame ja niimoodi, et me oleme jätama põhimõtteliselt küll ja me lähme siis kõigepealt Komosse. Siis Komost me lähme siin Parmasse, sest meie kontsert on ühes väikses linnas, mis seal on siin seal kandis, aga sinna ei saanud seda majutust. Ja siis seal me lähme Bergamosse, nii et minu jaoks sellised uued linnad ja sellised väiksemad vist.
jotenkin väga pikku ostaminen oli aika siinä maailman. Ja väga paljon raskat. Tulee paljon niin, että aika yrittää mitkään rallannuksia. Vaikka meitä ottaa 30 graadia, niin vaikka korjutta mennä sillä ja kõigepealt me käime ümbristus ühes pealkiis. Ma hoian pealt. Ühe kell on meie jaoks neli. Eestis on vist viis. Ehk siis kõigest tund aega läks. Tuljem. Aga... Saaks juba kohale jõuda, nii põnev. See on kõige põnev osa vähem. No nii, tunnid on möödunud ja ma olen oma Airbnb's. Kahjuks peab ütlema, on valmistanud mõningaid peltumusi, aga ma ei viitsi neist praegu rääkida. Me lähme igatahes kohe õhtusöögile, sest meil on... Saime lõpuks midagi reserveeritud ja lähme liigume sinna... Järve poole, sest tegelikult meie nagu korter, küll kesklinnas, aga meil on järveni mingi vähem kui 10 minutit kõndida. Lähme õue ja mega palav on, ma ei tea, see 30 graadi on nagu ikka, see on ikka soe. Ja ma panin õhtusöögiks sellise kleidikse selga ja ma kujutan ette, et mul oli siks sellega väga palav, aga jah. Ja jääme ellu ja ma väga tahaks süüa, sest ega me polegi täna midagi normaalselt söönud. Ja we need food, we need drinks ja we need good views and vibes. Taito on seda süüa, see on nii suur. Väike kontrast. See versus. See. Ja Liina on mingi lähe rullike seal. Jääb väga kaunis välja. Lõhnab küll hästi nagu. Ma ei tea, kelle toit see on. Liina sellist meelis risottat. Ja ma neid ise. Ja mul on kala. Õhtusöök sai lõpuks. Mul on siuke tunne, nagu ma olin 100 aastat seal. Sest kuidagi... No see on tegelikult loogiline, et Itaalias ongi aeglasem teelindus, aga kui sul on kõht tühi ja sa tahad juba minna edasi vaadata uusi asju, siis natuke oli ootamist meil. Aga me nüüd teeme väikse tiiru siin järve ümber, teeme pilte. Ja kuna päike on nüüd loojunud, siis vaatame, mis me siin üldse näeme ja siis me vist lähme käima korraks toas ja vahetame jalanõud ära. Sest siukse kuuma ilmaga on ikkagi vahet pole, mis saapad või kingad hakkab nii hõõruma. Aga siin on väga ilus. Ja nagu ma ütlesin, siis siin on väga palav ja selle tõttu on ka õhk selline, ei paista läbi. Ja teha siukest Kuule selgelt pilti nendele mägedele ei ole, aga ikkagi on lahe ja ilus. Ja mõnus suve õhtu.
on sujuvalt 12 läbi, ehk siis Eestis on kell 1 läbi öösel ja me jõudsime tagasi tuppa. Ma ei mäleta, kus ma rääkisin vähepeal, aga me tulime põhimõtteliselt peale õhtusööki korraks siis tuppa, et vahetada ära jalanõud, kuna need kingad tegid liiga palju haiget. Ja siis me läksime uuesti välja, et juua kokteili ja kell oli juba siis 10 läbi, kui me õue läksime ja nüüd on nagu 12 läbi kohaliku aja järgi. Meil oli väga mõnus õhtu selles suhtes, et alguses me läksime ühte baari, kus me võtsime aperoli kaasa ja lihtsalt jalutasime. Ja siis me juhuslikult jalutasime igast poodidest mööda ja jõudsime Como selle katedraalini. Ja seal oli nii äge ja seal sai ka nagu kokteile juua ja värki. Nii et istusime mingis kohas maha ja nohtisime veel ühte kokteili. Et üli mõnus õhtu oli. Meie esimene õhtu siin Itaalias olnud läbi. Ma julgen meie mõlema eest rääkida, et me oleme väsinud. Ja nagu samas on hea meel, et me jõudsime täna suht palju juba näha ja teha ja homme on siis full päev. Üritame täna mingi plaani paika panna, sest kuigi ma rääkisin juba, ma ei mäleta mitu vlogi tagasi, et me tahaks plaanida kõik asjad enne reisi ära, siis seda ilmselgelt ei juhtunud ja siin me oleme. Nii et üritame täna panna homseks plaani paika ja sellega tänaseks kõik. Ma tahan juba magama jääda. Ja näeme homme. Tere hommikust, kell on 11:30. Ja lähme otsime endale mingi mõnusa hommikusöögi koha. Nüüd on energia. Tänane väga aktiivne päev vastuvõttelis. Ja lähme siis jalutama uuesti korraksime järve äärde. Ja lihtsalt naudime neid vaateid nii kaua, kuni meil siin aeg on. Ja nüüd on juba uues 28 kraadi jälle. It's getting toasty. Päiksekreemi minutit praegu. Sest meil ei ole kehale päiksekreemi ja nüüd Liina astis Sephorast. Lihtsalt ei saa praegu võtta, sest kodus on kõik nagu suuremalt kui 100. Jaa. Lihtsalt nii nõme. Jaa. Juba oli... Mingi kolm pudelit päiksekreemi kodus. Juba oli tait vedelik, aga nüüd... Just casual things in Italy. Ma olen juba punane jälle, see pruune pääsen. Kena saada pool neli päeval. Meil oli nii pikk trip Liinaga siia. Põhimõtteliselt meie see majutus on nagu oma kesklinnas, vanalinna kandis. Aga me jalutasime siis siia nagu vaid teise külje peale. Ja siin on selline nagu beach club ja õnneks me saime siia koha ja väga normaalne hind oli. Ja nüüd me lihtsalt chillime siin, saame päikest võtta ja ujuda. Sest noh, täna on ka 30 kraadi ja üldse väga sõike palav on. Ja see jalutuskäik oli mingi, ma ei mäleta,
peaaegu pool tundi lõpuks kokku, nii et me olime mega läbi ja mõtlesin, et kui me siia võjuma ei saa tulla, siis on pekkis. Aga kõik läks väga hästi ja me peaga noodime, võtsin kutiili. Ja must käib, tuju on hea, ilus vaade. Kõik on hästi lihtsalt. Kuus läbi, pool seitse vist. Tahtsime tegelikult alguses seitsemiks sööma minna. Aga me kõndisime jälle tagasi saalt. Nagu teisest järvekandist ja suht läbi võttis see. Ja käisime vahepeal poes. Ja nüüd me lihtsalt värskendama end. Ma võtsin nagu meigi maha ja nüüd ma teen uuesti, sest lihtsalt see kuumus on... Ja ei saa nagu terve päeva meigi kolla. Nii et teeme meigi korda, vaatame riided ja siis lähme sööma. Täna tahaks mingit klassikalist pitsat või pastat süüa. Ja meil on siin küll see konditsioneer, aga see ei tee nagu piisavalt külma niimoodi, et see asi näitab ikka 26 graadi. Ja lihtsalt seda ei ole võimalik rohkem nagu... külmemaks panna, nii et meil ei ole sellist kohta, kus nagu täiesti maha jahtuda, aga samas iga kord, kui me tuleme õuest ja tuppa, siis on nagu korraks selline tunne, et okei, siin ikkagi mingi õhku on, sellepärast, et õues ei eksisteeri õhku. Aga jah, ma teen siin oma meiki ja saime sealt Beach Clubist käepaelad, mis peaks ära võtma. Ja täna ma arvan, ma midagi nagu mega ekstraat ei tee õhtu meigi pool, sellepärast, et ei viitsi. Ja homme on siis konsert, ei üle homme on konsert jõhtu. Et siis näeme rohkem vahema. Aga nagu praegu teades, mis siin õues toimub, ei ole väga pointi mingi mega palju pingutada. See sulab nagu nii mingi esimese, ma ei tea, poole tunni kõne. Näost. Aga siiski. Ja ma tahaks täiega juba juukseid pesta. Aga seda ma teen õhtul. Aga muidu see koht, kus me täna siis nii-öelda oma rannapäeva veetsime, oli mega mõnus. Lihtsalt üli tore, et me ikkagi läksime sinna, võtsime selle väikse jalutuskäigu ette. Ja... Seal oli nii mõnus chillida, muusika käis ja käisime ka nagu paar korda vees ujumas. Ja siit väga tore meeleolu oli seal. Ja ma pean ütlema, et minu mõnust nagu väga normaalsed hinnad. Arvestades seda, et see oli ikkagi nagu maks turisti koht. Ja nagu ma enne mainisin, tegelikult ma ei mäleta, kas ma mainisin, aga see üks rannatool oli 15 euri ja see oli terveks nagu siis selles võttes päevaks, kui võisime olla seal kelle 7 õhtun. Ja nagu väga nice. Ja siis sa said minna võtta nagu jooke ja siuke... Ja see baaris ka nagu ei olnud mega kallid linnad, saperol oli mäleta, kas 8 või 9 eurot. Aga ma ei tea, kuskile Prantsuse Rivierast minu mõelest. Siuksid asjad maksad ikka normaalselt. Nii et ma olin väga positiivselt üllatunud. Ja nautisime täiega. Lihtsalt see tagasi kõndimine nagu võttis nii läbi, sest siukse kuumusega on iga samm raske. Aga siin me oleme ja varsti läheme jälle sinna sauna. Ma võtsin oma nõnna Barbie paletti kaasa. Ja eile oli siis see tore üritus, kus ma nägin, et paljud ikkagi käisid ja paljudele vist see film ka meeldis, ma sain aru.
Nyt mä vaan minä ja mun isä sitä kahilleen vaattama. Siis tykkäkin taaks nähdä what's the hype about. Ja mä oon lihtsalt toraili nähdä, et inimesed kaestit seda üritust. Ja kuigi ma ise ei saanud osaleda, siis ma sain teiste kaudu nähdä, mis toimus. Ja see tundus tore. Ja nõppudega ei saa seda eriti laiali ajada. Aga ma teen laineri. Ja ripsmeid ma ei viitsinud maha võtta, sest see on minu mõelest nii tüütu, kuna ma alati põnen mingi miljon kiht seda ripsmetuši. Nüüd siis ma lihtsalt teen üle. Võtsime ennast valmis, ma panin reaalt jälle selle kleidi, millega ma olen nii palju käinud, aga lihtsalt see on ideaalne, siukse palavõhtu jaoks. Ja me kõnnime nüüd uuesti sinna järve poole, et seal õhtus süüa. Seal on 8 juba saanud. Aga jah, mõtlesime, et kuna me läheme oma juba siit komo juurest ära, siis võiks viimase õhtuga süüa kuskil ilusa vaatega kohas, kus me näeme järveni. Nii et natuke jalutamist ja siis vaatame, mis koha me välja valime. Palju saagimist ja muidugi meie oma pärolid. Nii, õhtseks söödud. Kõht on mingi mega täis, kuigi me jätsime Liinaga mõlemad pool pitsat alles. Siis kuidagi ei jaksanud süüa ja ja me tahtsime magustoitu siia, nii et meil oli väga pikk õhtu seal restoranis toidukohas. Ja mõnus oli, kuigi väga täna on isegi sellestus veel soojem õhtu kui eile, sest eile oli mingi hetk tuli siuke suur tuul, natuke jahuts maha, aga täna seda tuult ei tulnud. Ja tulid hoopis mingid sääsed, kes sõid meid natukene, aga pole hullu. Me läheme nüüd tuppa, kell on pool 11, nagu nii lohe on see, et siin lihtsalt hullmelu käib. Nagu sul ei ole siukest tunnet, et kell on pool 11 õhtul ja peaks magama minema, sest nii palju inimesi on igal pool. Ja meie lähme täna üritame varem magamine kui eile, sest võibame homme hommikul juba kell 10 check-outi tegema. Ja see on vara. Nii et, jah. Ma ei tea, kas jaksub üldse õhtul kokku asju panna või paneb hommikul. Sest praegu tegelikult ei vitsi midagi teha. Võtaks pessu ja natuke seal lamada. Aga lähme tuppa, sest mu käsi on juba nii väsi, et ma ei jaksa rohkem rääkida. Hommikust! Täna alustasime päeva väga vihmase ilmaga ja reaalselt välk lõi müristas terve hommik. Esikene hubane hommik oli meil ja võib ütlema, et täna ma saan üldse magada, sest kuidagi väga palav oli ja nagu ma eile mainisin ka, see konditsioneer on lihtsalt, see ei vääri isegi oma nime osalt öeldes. Ma vaatan, et praegu vist tuleb ikkagi päike kuskilt välja ja ma ei tea, meil on kell 10 see check-out aeg, kui me peame seda ära minema ja meil on 20 minutit aega. Mul on koffer koos ja see läks kuidagi nii täis, ma ei saa üldse aru. Ei teinud mingit hullu shoppingut siit, et oleks pidanud hullub palju lisa asju seal olema, aga millegi pärast see oli vaevaline. Aga jah, me lähme siis täna uude linna Parmasse ja sinna sõidab mingi üle 2 tunni. Ma täpselt ei tea, mis kell see rong läheb,
aga nüüd selline pikk reis tuleb sellepärast, et me peame mitme asjaga minema ja ümberistuma ja nii edasi. Aga saame hakkama. Ilm on soe vähemalt ja selles suhtes on mõnus. Ja taas me paneme viimased asjad kokku ja siis on aeg vasti jälda sellele toale, mis alguses valmis pettumust, aga lõpuks saab olete kõik koduseks, nii et jah, sõike vaike tuakene oli meil. Igades, ma panen lõhna, ma käisin meile Sephoras ja mina ostsin ainult mingid need silma, ma ei tule üldse midagi meelda praegu, eyepatchid ja Liina ostis seal rohkem asju, aga me saime kaasa need minid Yves Saint Laurent Libre lõhnad ju, see on mul täiega meeldib. Et jah, viimased ettevalmistused, et minna õue. Tänaseks outfitiks need lühikesed püksid ja selle Zara bluusi suht siukene soe outfit, arvestad seda, et ikkagi mingi 30 kraadi on seal parmas ka. Aga mõtlesin, et on mugavam vahelduseks, kui on püksid ja tennised ja mingi bluus. Ja noh, kui rongis on see konditsioneer, siis vast ei ole hullu. Aga hakkame varsti liikuma. Appi, mul ei meeldi olla uues. Selle vihma ja aikest lööma. Aga me peame siit kolm korras sellist tripist alla minema enda kohvritega. Nii, polegi täna midagi vloginud, aga me oleme jõudnud oma järgmise linnakesse. Ja me oleme Parma linnas. Siia tulek oli päris seiklusrikas, sest meil läks reaalselt nii kaua aega. Ja kui me hakkasime tulema sealt komas, siis oli ikka väga hull torm ja väga palju vihma sadas, nii et me saime korralikult märjaks enne kui mingile bussile saime ja me sõitsime bussiga, rongiga ja siis me Laana selles rongijaamas vahetsime rongi. Oh my god, kui palju inimesi seal oli ja üldse sellest palju ootamist ja palju hässelid, aga või meidlid. Oleme siin, kell on nüüd juba 5:30 õhtul ja ma vahetsin just riided ära, panin kleidi selga ja tegelikult siin on väga soe, jällegi 30 graadi ja päike vist paistab. Nii et me tänane plaan on lihtsalt minna natukene jalutada ringi siin ja otsida mingi koht, kus saaks pastat süüa. Ja siis täna siukene selles suhtes chill päev, et üritame natuke rohkem puhata, kuna homme on kontsertipäev, see ei taha me ka väsinud olla ja vaatame üldse, mis siin Parma linnas silma jääb, sest ega väga ei tea sellest linnast midagi. Kuna see oli suht ainuke valik nendest linnadest, kus on võimalik ööbida, mis on suht lähedal sellele kontserti linnale, siis jah, siin me oleme. Ja me lähme kohe õue, tahaks täiega siia, sest me ei ole täna mitte midagi korralikult söönud. Me sõime hommikul Airbnb's mingid asju ja põhimõtteliselt lõunat ei söönudki. Nii et we are starving. Ja ma lihtsalt loodan, et me midagi ilusat näeme ka siin linnas, sest me tulime bussiga suht pikalt sealt rongijaamast. Ja selle jooksul ei saanud üldse midagi aru, kas see midagi ilusat on. Et see tundub pigem selline vana Itaalia linn. Kindlasti ei ole sellist vaibi nagu komas oli. Aga ikkagi naudime ja lihtsalt juba see, et soe on see, teeb alati kõik paremaks.
Et jo, vähän uue kohe, mutta on viikkaosa. Lähdemme avastamaan sellista linna, milläs maailman väga paljut ei käy. Tuli jopa lahti nyt. Või ma ei tea, mis asja see on. Kas need on linnud või need on mingid... Aga see on massiv, mis siin puude peal toimub. See on nii vali, et... Natuke hirmus, ma lihtsalt ei taha mõelda, mis asjad nüüd kes käed teevad. Aga me läheme avastama nüüd... Ma ei tea, siis kõnnime lambis. Aga igatahes, kui jah, Komos oli sõike turisti vaib, siis siin linnas on rohkem... autentne Itaalia. Ja miks mulle tundub, et seal on mingid vihmapilve saad? Kui õnnelik ma nüüd olen, siis siin on. Ai, em, saame lõpuks vabata. Okei, tegelikult nali naljaks, aga me jõudsime lõpuks tsivilisatsiooni, sest me jalutsime oma sealt Airbnb-st. Ja siuke väga kahtlane kantendus, aga nüüd me jõudsime siuksesse ilusasse osasse. No mitte kahtlane, aga vaikne ja tühi ja siis need linnud või ma ei tea, kes seal karjusid. Aga me oleme rõõmsed nüüd. Ja tühi kõht peab ratuk ootama, sest poet pannakse varsti kinni. Siis me tahame enne käia piilumas ja põnev. Saime shoppatud ja leidsime nii nunnu söögikoha. Täga cute atmosfäär on siin. Ma üritan teile kuidagi näidata. Aga mina tellisin pastat, Liina tellis gnocchit ja joome veini ka. Nii et meil on ainult tund aega, kuna me ei teinud reserveeringut. Ja järgmised inimesed tulevad peale juba, nii et loodame, et saame uutu toidu ja siis naudime. Meile toodi welcome ja kisti. Siin on nagu saim see ja väike see vorstikaga. Lahe täna. Sõõmasse nii äge koht oli nagu siuke täitsa lambist avastasin. Sul on ka mingi lahame. Täitsa lambist avastasin selle restorani. Oh my god, siin on nii ilus. Pean teile näitama kohe. Kui kena, issand jumal. Me oleme väga üllatunud sellepärast, et ei oodanud millegi pärast, et siin nii suur see vanalinna osa või siukene ilus osa on. Ja me tuleme kindlasti oma tagasi avastama, sest praegu võib juba pimedaks minema. Aga võtame veel viimast, kell on mingi 9 läbi. Endiselt 30 graadi ja mõnus vaib. Aga me lähme, käime ühe selle katedraali juures, käime toidupoes ja siis me lähme oma tuppa chillima, puhkama, veini oma ja niisama olema. Nii et võibolla räägime oma hommikul. Sest tahaks lihtsalt selle kaamera kinni panna natukeseks ja lihtsalt nautida aega. Aga ma olen kohe selle laheda katedraali juures, ma ei saa. Jah, Itaalia arhitektuur on lihtsalt väga äge. Kontsertipäev ja just tuli mõue tegelikult. Me lähme, võtame elektritõuksid ja sõidame sinna kesklinna poole ja me lähme
õhtul siis rongiga sinna Reegio Emiliasse, kus on kontsert. Aga nii kaua me oleme siin Parma. Siin kellegi hoovi. On või? Me leidsin. Ja loodame, et need töötavad. Muideks täna oli väga hea magada, sest õhk oli toas. Ja see oli nii mõnus. Ja kõik on kuus. Huvitav, miks ta kaks tükki näitas, kui siin üks. Ma ei hakkanud täna isegi ripsmeid praegu värvima, sest õhtu tahame nii kuni uuesti meiki teha. Ma olen täna sükkene viisama. Ja mis ma veel tahtsin öelda? Eile oli hea nali see, et Netflixis tuli lõpuks see asi peale, et enam ei saa vähe kasutajaga mitmes kohas vaadata. Ja see Airbnb oli ka ilmselgelt niimoodi. Noh, see Netflix oli seal niimoodi töötas ennem, et mitu kasutajat oli. Ja siis õhtul, kui ma tagasi läksin, siis Netflix ei töötanud enam. Nii et meil on nüüd ainult mingid Itaalia kanalid ja itaallased ikka neile meeldib oma keel, sellepärast nad ei taha ingliskeeleid kanaleid sulle näidata, kuigi seal oli reaalt mingi 500 kanalit, aga mitte üheski polnud ingliskeelt. Aga ma vist ei saa siin väga rääkida ka, sest ma arvan, et te kuulate neid imelisi. Siin on tormeid kätte saanud, sest tundub, et tuleb normaalne padukas. Aga seda oli suht kaugelt ette näha juba, sest need pilved oli nüüd umedi. Ma ei tea, kas see on see. Jah, see oli see. See kloob. Kõttes me nüüd üritame siit kesklinnast põgeleda ja oma tuppa saada. Ja tahtsime hommikul täiega mingis kohvikus süüa, aga lihtsalt see teenindus kohati jätab soovida, sest meil lihtsalt ignoreeriti ja ei toodud isegi menüüd. Ja siis ma mõtlesin, et aitab küll tead. Me läksime hoopis, võtsime kuskilt kaasa kohvi ja istusime niisama. Nii et ei taheta väga turiste. Kui olen nagu mega turistikas koht, siis lihtsalt jah, on natuke keeruline sellega. Pead ise palju vaeva nägema, et saad teenindatud, aga ei ole hullu. Me olen väga palju saanud ringi kõndida ja nüüd me lähme puhkama jalgu, enne kui õhtul on põhjus, miks me nüüd sõid ka ja sõlame. Me oleme konsertiks valmis, kell on 6 õhtul kohe ja me lähme. Okei, ma pean teile rääkida natuke võiks. Igatahes, me lähme konsertile teise linna, ehk siis Reegio Emiliasse, mis on probably selline linn, et mitte keegi kunagi pole kuulnud sellest kohast. Aga jah, Harry Stylesi konsert on just selles linnas ja kuna sinna me ei saanud majutust, sest ilmselgelt miljonid inimesed peaaegu lähevad sinna ja üle 100 000. Crazy. Siis jah, seal ei olnud ilmselgelt majutust sükses lampises linnas. Nii et meie oleme siin Parmas ja rongiga tegelikult ei ole pikk maa, aga lihtsalt point on selles, et me peame sõitma teise linna ja teisest linnast jõudma sinna staadionini ja siis tuleme tagasi. Ja meie buss, ei, meie rong tuleb siia tagasi Parma linna hommikul kell 5 läbi. It's gonna be fun. Aga me oleme teinud sellist asja ka ennem kunagi mitu aasta tagasi, kui me ei elanud isegi veel Tallinnas. Me käisime, mida? Ei elanud, jah. Jõgeval, jah. Ja me läksime siis Tallinnasse Hertzi konsertile ja oli täpselt samamoodi. See lõppes nagu liiga hilja, et me ei saanud tagasi Jõgevale. Ja siis me ootasime Tallinnas lihtsalt esimest bussi. Aga oli suve aeg ja väga sõike. Tegelikult ei ole üldse hull, kui sa
sa oled arvestanud sellega, et sa ei saa ju seal magada, siis see nagu sõled üle selle. Ja me loodame, et seal on mingid paare või asju, nii et vaatame, kuidas täna läheb. Ma kaamer kaas ei võta, sest ma ei taha sellest ilma jääda. See on kontsert, ma arvan, et sinna isegi ei või võtta, sest ma ei tea, see on nii suur, suur nagu artist. Nii et loodame telefoni peale. Aga jah, hakkame kohe liikuma. Ja ma arvan, et it's gonna be a vibe. Ja tahtsin teile oma outfitiga näidata. Sõnaga. Outfit on selline. Kui ma alguses mõtlesin vahepeal, et ma tahaks täiega neid cowboy saapaid ja mingi kleidikes, sest on täiega Harry Styles vibe, siis ma ei osnud neid asju. Ja mul on riided, mis mul olid endal kapis ja see on mu õe top. Nii et this is the look. Ja ma usun, et mõtseb täna väga lõbus olema. Mina küll nagu kõiki Harry laule ei tea, aga ma üritasin selgeks õppida ja ma olen seega valmis kaasa elama. Nii et ma täiega rahuselt panen mingid suvalisel hetkel laulma ja teen valesid sõnu, aga pole üldse vahet. Ma arvan, et meil on anyway fun. Ja vaatame, kuidas me läheb, kus üldse see koht on, kus meie ala on, me ei tea. Aga on põnev, see on põnev. Ja mulle täiega meeldi, et sellised suvekonsertid, siis see on nagu kuidagi sellike hoopis teine meel olu, sellike vaba. Ja eriti kui sa oled teises riigis, siis see on kuidagi ekstra ka, nii et... Oho. Aga mina on tegelikult kohe, kui ma jõuab kusi peale. Oleme rongi peal nüüd. Loodame, et kõik läheb hästi. Kuigi midagi saab hästi minna reaalsuses. Mis on nii tublid reisisellid, et me lähme mingi rongide ja busside ja kõigega. Ja ei tea, Itaalia on selge juba põhimõtteliselt. Pole probleem. Oh my god, ma olen kohal siin. Reaalsus nägu on mingi hiina juba. Igatahes mõtlesime, et me oleme kavalad Liinaga ja võtame tõuksid, et sinna kontsert jalale sõita, sest see on mingi poole tunni jalutus kaugus. Poole tunni jalutus käigu kauguse. Aga siin on politsei ja lihtsalt ei lubata. Nii et me peame ikkagi jalutama. Aga ma võtan midagi juuva tee peale, siis reaalselt 30 graadi. Väga palav on. On nii palav. Tuleb üks pikk jalutuskäik. It's an absolute pleasure to be here to play for you tonight. Thank you so much for being here. Thank you for coming out to see us. Thank you for choosing to spend your evening with us. This is our final show of Los Angeles. Hommikust on pühapäev, mis on juba täiesti ajataju kodunud selle reisiga. Igatahes kontsert eile väga võimas oli ja ma jutustan sellest võibolla siis, kui me jõuame järgmisse linna, sest praegu ma pole eriti aega. Aga põhipoint on selles, et me jõudsime mingi kolm läbi siia tuppa tagasi ja kell on nüüd 10 ja ma ei suud uskuda, et meil on kõik asjad koos. Me oleme valmis, me oleme midagi söönud ja nüüd lähmegi
tagasi rongijaama ja meil on pikk sõit ees, sellepärast, et me lähme siis täna Bergamosse, kun meil siit Parma linnast Bergamosse on mingi 3 tundi. Et tuleb jah, sellainen pikk reisipäev täna jälle. Aga peaasi, et kohale jõuame ja tahakski juba sinna jõuda. See on nagu viimane sellainen stretch enne koju minemist. Ja on aeg öelda head aega Parma linnale. Oli huvitav. Ja edasi. Järgmiste seikluste. Ja esimese asjana tulime Starbucks, sest meil on veel veits aega enne, kui saame check-in'i teha. Ja ma olen nii happy, sest ma lõpuks saan seda jooki, mida ma olen otsinud nagu pikalt taga. See on nii hea. Nii et minu soovitus Starbucksist selletuks suveks. Ma mäletan, mis selle nimi on. Mingi samme. Mingi refresh aega. Ja ma söön peigelit ka, sest kõht on nii tühi, kell on juba saanud 3 päeval. Pink väsitab kinda on, nii et varsti lähen siis oma viimasesse majutusse ja avastame seda linna, sest nii palju kui nägime siin praegu tundus väga ilus. No nii, tunnike 2 on möödunud, ma olen ennast uuesti valmis sättinud. Ja meie viimane päev siin Itaalias, ei, viimane õhtu ma tahtsin jääda, viimane pikk õhtu siin Itaalias on alanud. Üle läheb pimedaks. Ja meie õhtuplaan on selline, et me lihtsalt jalutame. Vaatame need ilusad kohad ära, siis lähme sööma ja vaatame päikseloojangut ja siis tuppa, et jõuaks asjupakkede värki. Ja me loodame, et me saame ilise check-outi hoomiseks, aga pole veel kindel. Me jõudsime täiesti juhuslikult ühe kõige turistikama koha juurde, aga siin on mega ilusad vaatad. No, ma ei tea neid kohanimesid ja vaatamisväärsuste nimesid, aga mega ilusad vaatad. Ja lihtsalt kuna siin on ka see kuum ilm, siis õhk on natuke mitte läbipaistav, aga ikkagi ma ei oodanud millegi pärast, et siin nii ilusad nagu vaatad on. Et aga ka. Ja seal on lennukki. Ja siuke veits ajalooline vaiv on siin linnas, aga samas nagu ilus. Ja see on ikka ilus linn. Parma oli sellega võrreldes nagu mingi väike junn. Aga me üritame nüüd juua leida. Ma ei oska lihtsalt seda turistiks olemist ja reisibloogimist teha, et ma nagu samal ajal teeks ja samal ajal räägiks ja samal ajal liiguks. Nii et me lähme liigume edasi. Thank you.
samuti rääkisin, aga me käisime söömas. Väga hea pasta oli. Tõesti siuke maitsev ja jääb meelde nagu mega hea pasta, mida sa Itaalias sõid. Iga ta hea. Õues oli ka jällegi väga pala, nii et ma ei tea, see väsimus ja kõik see kokku lihtsalt tegi natukene raskeks selle õhtu, aga me oleme jõudnud tagasi tuppa ja nagu väga ilus linn, ma pean seda kordama sellepärast, et me nägime nüüd natukene rohkem seda ja olen midagi halba öelda. Päris sõike mägine, mida ma ei ootanud, aga mõnus. Ja mina olen nüüd valmis, et lihtsalt olla siin hotellitoas, kell on muideks 9:30 õhtul ja täna on plaanis varajane õhtu, sest me oleme plaanid seda varajast õhtut juba ma ei tea mitu päeva, aga kõik päevad me oleme jõudnud ikkagi nagu pigem hilja tuppa ja rääkima teilsest, kui me jõudsime 3 läbi. Nii et me ei ole väga palju täna maganud ja sellepärast ma tunnen, et ma tahaks lesida siin tiivani peal ja me ei ole mingi wild night out, et nagu viimane Itaali õhtu, kuna me oleme juba päris palju teinud, näinud, seigelnud ja nüüd on aeg lihtsalt nootida seda, ma ei tea, viimast hetke siin lihtsalt rahulikult ja me oleme siis õhtuse lennu peale ja check out on meil 12, nii et õnneks natukene saab magada, aga jah, praegu tahaks pikutada juba. See on esimene selline väga ilus tuba või nii-öelda hotell, nii et ma näitan teile seda. Sest eelmised kõik, nagu seal ei olnud väga midagi näidata ja nagu ma seal komas mainisin ka, see oli veits nagu pettum, sest piltide pealt tundus kõik palju ilusam, uuem ja suurem. Ja siis tegelikult sa tegid ukse lahti ja sul oli põhimõtteliselt kohe voodi seal ees, nii et jah. Aga lõppude lõpuks nagu mulle meeldib öelda, sa harjud kõige ka ära ja tegelikult nagu kõik oli olemas, et midagi hullu nagu ei olnud. Ja seal Parmas samamoodi oli siuke täitsa okei olemine, aga mitte midagi nagu erilist. Aga täna on siuke ilus lõpp siis ilusale Itaalia reisile ja me oleme ka ikka Airbnb's, kuigi see on rohkem hotellimoodi kui need eelmised on olnud. Sest siin on ikkagi suht siuke nagu hotelli teenindus. Lihtsalt all ei ole receptionis kogu aeg inimest. Aga igatahes siin on siis meie tuba ja kõigepealt tuled sisse. Siin on mingi riivul ja kappi moodi värk ja seal on külmkapp ja väike lauakene. Meil on muidugi hoovipoolne vaade, mis tähendab seda, et meil ei olegi vaadet ja ma ei viitsi isegi hakata praegu koordinaat ära võtma. Aga ülilahedad nagu talad on laes. Äisuks. Ja mega suur voodi tegelikult, sest me olime seal komas ka ühes suures voodis ja see oli minu mõelest nagu ikka tunduvalt väiksem. Et täna saame lihtsalt mõnusalt laiutada ja seal on telekas ja minu kohver. Ja siis ta vaib. Aga ma jutustan teiega homme jälle. Kui me hakkame kodupoole liikuma ja on siis viimane, päriselt viimane päev Itaalias. Praegu on üli hea see, et konditsioneeriga tuba Netflix, võsin punast veinipoest ja kummikommi. Hommikust. We are all packed and ready to go. Kohvrad on koos. Tänane viimane reisi outfit on reaalselt üli casual. Lihtsalt lühikesed teksad ja teesärk. Aga meil on pikk reisipäev ees. Ja täna me jõuame tegelikult koju homme hommikul. Nii et tuleb põnev fotode. Aga
Me käime vist enne veel Starbucksis, me läheme rongi peale. Ja varsti, tegelikult meil on lendales õhtul, aga meil on vaja natuke commute'ide veel, nii et läheb aega sellega. Aga tahaks juba hommikus süüa ja kohvi. Ja meil oli mega tore reis ikkagi. Just taipasin, et siin käib see puhur. Aga jah, see ka tore oli. Aga samas on hea meil koju minna. Ja lihtsalt saab natukene veel nautida ka puhkust. Kuigi ainuke asja, mida ma üldse ei oota, on see, et Eestis on külm. Ja ma olen nagu nii ka sooja inimene, et praegu need päevad, kui on 30 kraadi on iga päev. This is my vibe. Isegi kui vahepeal on nagu liiga pala, siis enamasti on ikkagi nii mõnus. Kui sa lähed õue ja sul on nii soe. Olen ka oma koti kokku. Varsti värvi muulad ära. Ja siis on aeg öelda tšau sellele toale. Ja hakkame seiklema jälle. Niimoodi ma näen välja peale 100 aastat reisimist, sest kodutee oli nii pikk. Ma isegi suuda praegu väga rääkida, sest ma olen nii väsinud. On teisipäeva hommik ja kuigi ma hakkasime juba eile õhtul tulema, siis ma jõudsin olen täna koju. Sest me pidime tulema läbi Riia ja lihtsalt väga pikk teekond oli. Aga nüüd ma olen kodus ja ma tahtsin tegelikult selle blogi mitte kodus lõpetada, et siis teha nagu selline reisblog, et ma reaalselt lõpetan selle reisides, aga ma ei suutnud, sest ma olin nii väsinud. Ja siin me oleme. Iga tähes väga-väga tore reis oli ja uskumatu, et see on läbi. Uskumatu, et me tegelikult olime mingi nädala aega, see tundub nagu mega pikka aeg. Lihtsalt see, et me väga palju käisime ringi ja tegime asju, see kuidagi tegi selle reisi tunde palju pikemaks, mis on nagu pigem tore. Ja väga-väga rahulein selles suhtes, et nii mõnus soe ilm, nagu ilusad kohad ja see kuidagi tore oli sellepärast, et nagu ma ütlesin, me tegime kogu aeg mingid asju, nii et ja ei saa kurta, aga oli kindlasti ka selliseid mitte picture perfect asju ja nagu juba see tagasitulek oli suht õudne. Aga ma mõtlesin, ma räägin nendest asjadest ühes mingis muus videos, sest muidu see läheks nii pikaks. Aga siin kohal ma tõmban selle reisiblogi kokku. Aitäh, et tulite minuga kaasa Itaaliasse, minu puhkust võtma ja õnneks on mul veel see nädal vaba ja täna õhtul ma lähen Hürtsi kontsertile. Ma arvan, et ma ei vlogi seda, sest ma olen nagu terve see nädal igapäev vloginud ja ma ei tea, kas mul tuleb täna seda vaibi peale, sest ma tahaks praegu lihtsalt magada ja ma ei tea, kuidas see päev välja kujuneb. Igatahes, aitäh, et vaatsid, loodan, et sulle meeldis. Jäta alla kommentaaritesse, mis sinu jaoks tundus selline kõige mõnusam koht. Ma arvan, et suht enam säletavad Komo järve, aga ikkagi äkki kellelegi meeldib hoopis see linna vaib rohkem. Nii et jah, suur aitäh, et vaatsid, veel kord, 100 korda. Ma ju ei tööta lihtsalt enam. Nii et näeme järgmises videos. Tšauki! Okay.